Iawn, plis trwch gyda fi i lyfr Jona te. Nw'n ni ddarllen y benod gyfan, penod 1, Jona 1. Daeth gair yr arglwydd at Jona fab Amitai a dweud, cod, dos i Ninive, y ddinas fawr, a llefara yn ei herbyn, oherwydd daeth ei drygioni i'm sylw. Ond cododd Jona i ffoi oddi wrth yr arglwydd i Tarsus. Aeth i lawr i Jopa a chael llong yn mynd i Tarsus, ac wedi talu ei dreiliau aeth arni i fynd gyda hwy i Tarsus oddi wrth yr arglwydd. Ond cododd yr arglwydd wynt nerthol ar y môr, a bu storm mor arw ar y môr nes bod y llong mewn perygl o gael ei dryllio. Yr oedd y morwyr wedi dychryn, a phob un yn gweiddi ar ei dduw, a thaflasant y ger neu'r pethau oedd ar y llong i'r môr i'w hysgafnu. Ond yr oedd Jona wedi mynd i grombil y llong i orwedd ac wedi cysgu. A daeth capten y llong ato a gofyn, beth yw dy feddwl yn cysgu? Cod a galw ar dy dduw, efallai y meddyliau'r Duw amdanom rhag ein difetha. Yna dywedodd y morwyr wrth ei gilydd, o achos pwy y daeth y drwg hwn arnom? Gadewch i ni fwrw coelbren i ni gael gwybod. Felly bwriasant coelbren a syrthiodd y coelbren ar Jona. Yna dywedasant wrtho, dywed i ni beth yw dy neges, o ble y deithost, prin yw dy wlad, o ba genedl yr wyt. Atebodd yntai hwy, Hebrewr wyf fi, ac yr wyf yn ofn i'r arglwydd, Dew'r nefoedd a wnaeth y môr a'r sychdir, a daeth ofn mawr ar y dynion. A dywedasant wrtho, beth yw hyn a wneithast, oherwydd gwyddau'r dynion mae ffoi oddi wrth yr arglwydd yr oedd, gan iddo ddweud hynny wrthynt. Yna dywedasant, beth a wnawn nath i mwyn i'r môr ostegu i ni, oherwydd y mae'n gweithygu o hyd. Atebodd yntai, cymerwch fi am taflu i'r môr, ac yna fe dawela'r môr i chi, oherwydd gwn mae o'm hachos i y daeth y storm arw hon arnoch. Rhwyfodd y dynion yn galed i gyrraedd y tir, ond ni allent, gan fod y môr yn gweithygu o hyd yn ei herbyn. Yna gwyddasant ar yr arglwydd a dweud, o arglwydd, paid a gadael i ni gael ein difetha am fywyd y dyn hwn, na rhoi gwaed dieog yn ein herbyn. Ti yw'r arglwydd, ac yr wyt ti'n gwneud fel y gwely'n dda. Yna cymerasant Jona i daflu i'r môr, a llynyddodd y môr o'i gynnwrf. Ac ofnodd y gwir yr arglwydd yn fawr iawn, gan offrymu aberth i'r arglwydd a gwneud addunedau. A threfnodd yr arglwydd i bysgodyn mawr lyncu Jona, a bu Jona ymol y pysgodyn am 3 diwrnod a 3 noson. Amen. Iawn, un atgoffa ni wrthos diwetha, nathon ni edrych ar y 2 adnod cyntaf o y benod gyntaf, a gweld fod galwad wedi cael ei roi i Jona te, a gorchymyn, cer dos i Ninive, ond doedd Jona ddim yn dymuno mynd i Ninive. Fe nath e benderfynu, mae llun o'r map dal yna fi'n meddwl, Sarah, os ti'n gallu rhoi e lan i ni. Mae Jona yn lle mynd i Ninive, mae e'n mynd i beth oedd e'n meddwl y pen arall y byd yn llythrenol. Ac felly mae e'n ceisio ffoi oddi wrth yr arglwydd. A fe welswn ni, does dim ffoi oddi wrth yr arglwydd. Mae'r arglwydd yn arglwydd y bydysawd, yn arglwydd pob un, fel ni'n gweld yn Salm 139 fyna. Does dim ffordd o droi oddi wrth yr arglwydd. Ac fe welswn ni hefyd, wrth gwrs, hanes Jona o cyn y llyfr, wrth gwrs, a edrych yn ôl i sut oedd Duw wedi defnyddio Jona mewn ffordd digon neis o'r blaen, i rannu neges bositif falle, o ddaioni, o ffrwythlondeb yn y tir a expanding of borders, ehangu y ffiniau y wlad. Ac oherwydd hynny, oedd wedi cael profiad da o rannu neges Duw gyda'r bobl. Ond tro yma, dyw e ddim yn neges braf i'w rannu, mae'n neges galed, neges anodd i'w rannu. A beth ni'n gweld fan hyn yw fod Jona, dyw e ddim yn ddisgybl, mae'n fair weather friend. Na beth yw e? Os chi ddim yn gyfarwydd â'r term yna, mae'n ffrind sydd yn fodlon
bod yn ffrind pan mae e'n siwto fe. Beth dyw e ddim yw disgybl sydd yn fodlon gwneud beth bynnag mae'r meistr yn ei ddweud. Peth arall welson ni wythnos diwetha, a mae hwn yn clymu mewn gyda heddi tym bach, yw fod gyda fe gonsern dros bobl Ninive, ond yn fwy na hynny bod gyda fe gonsern dros bechod Ninive. Os chi'n sylwi yn yr ail adnod, mae'r ffordd mae'n cael ei ddarlunio'n rhyfedd nag yw e, oherwydd daeth ei drygioni i'm sylw. Mae'n swnio fel petai Duw yn dweud wrth Jona, ni digwydd bod mas am wac ac edrychus i mas a gweld pobl Ninive mewn drygioni. A bod e newydd ddod i'w sylw nhw. Ond nid dyna beth yw e o gwbl. Beth mae'n dweud yw, mae eu pechod nhw wedi cyrraedd breaking point. Wedi cyrraedd pen draw amynedd Duw. A mae hwn yn bwysig bod ni'n sylwi, Duw ddim yn dduw pasif, mae e fel rhiant sydd yn edrych ar ei blant, y greadigaeth nawr fel plant, nid gwir blant sydd wedi haeleni, ond ar y greadigaeth a mae'n dweud, reit, maen nhw'n mynd yn rhy bell, ac felly dwi'n mynd i roi rhybydd iddyn nhw. Dwi'n mynd i anfon fy ngwas Jona atyn nhw mwyn i rhybuddio nhw. A mae hwnna'n dangos rhywbeth o arglwyddiaeth a chonsern Duw nag yw e, bod e'n fodlon gwneud hynny. Dyw pobl Ninive ddim yn heiddi hynny, dyn nhw wedi gwneud yn byd i ddiw anfon Jona atyn nhw, ond Duw yn ei gariad, yn ei gonsern sydd yn anfon Jona. A mae hwnna oherwydd fod Duw yn gweld y pethau mae'n digwydd. A chi'n gwybod, mae hwnna'n gymaint o galondid i ni, pan ni'n meddwl am lefydd yn y byd ar hyn o bryd sydd yn debyg i Ninive. Llefydd lle mae yna ryfeloedd, lle mae yna wrthdaro, lle mae yna bechod yn rhemp mewn ffyrdd ofnadw. Mae Duw yn gweld, a mae Duw yn rheoli, bod ni falle ddim yn gweld hynny, a ddim yn deall sut falle, mae'n aml yn gadael i bethau i fynd i rhyw bwynt. Ond dyw e ddim yn gadael i bethau fynd tu hwnt i'r hyn mae Duw yn ewyllysio. A mae hynny yn rhywbeth bendigedig am y ffordd mae Duw yn gweithio. Nawr te, mae hwnna'n rhoi ni falle yn y cyd-destun ar gyfer heddi. Dyn ni'n mynd i edrych mwy na tuag at adnod 6 yn unig bore yma, felly fyddwn ni'n mynd yn rhy bell. Ond mae Jona felly wedi diancoddi wrth yr arglwydd, mae'n gwthio yn erbyn galwad ac ewyllus Duw, mae ar y cwch. Sut mae Duw yn ymateb? Wel, mae'n danfon storm. Mae'n danfon gwynt mawr sydd yn achosi storm. A beth mae hwnna'n dangos i ni te? Wel, y pwynt cyntaf bore yma yw, mae Jona yn dyst gwael, ond mae tosturi Duw yn well. Okay? Mae Jona yn dyst gwael, ond mae tosturi Duw yn well. Mae Jona'n broffwyd. Mae'n bwysig cofio hwnna. Mae Jona yn un sydd wedi cael ei osod ar wahân gan Dduw i fod yn negesydd gair Duw i'w bobl. Pa fath o job mae Jona'n wneud fel proffwyd ar hyn o bryd, fel testu'r arglwydd? Wel, ddim yn gret. Ddim yn gret. Mae yn ôl adnod 10 yn y darn yn dweud, mae'n dweud yn adnod 10, oherwydd gwyddau'r dynion, mae ffoi oddi wrth yr arglwydd yr oedd, gan iddo ddweud hynny wrthynt. Felly mae e'n barod wedi dweud wrth y morwyr, gyda llaw, fi angen tocyn i fynd i Ninive achos fi'n diancoddi wrth yr arglwydd. Pa fath o dystiolaeth yw hynny? Beth mae'n dweud wrthyn ni am Jona? A bydde hwnna wedi bod yn sioc, nid yn unig i'r morwyr, ond i bobl eraill, fydde yn broffwydi ac yn rhai sy'n caru'r arglwydd. Os chi'n troi at Amos 3, adnod 7 i 8, dyma mae Amos yn dweud am y gair sydd wedi dod iddo fe trwy'r arglwydd a ei waith fel proffwyd. Ni wna'r arglwydd fyw ddim heb ddangos ei fwriad i'w weision proffwydi. Rhiodd y llew, pwy nid ofna, llefarodd yr arglwydd yw, pwy all beidio a proffwydo. Pa mae'r arglwydd y llew yn rhio, pwy sy'n gallu peidio a proffwydo. Pa mae Duw yn dweud rhywbeth, pwy sy'n gallu meiddio cadw'n dawel, mewn geiriau eraill. Okay? Wedyn Jeremia 20, adnod 8 i 9. Bob tro y llefaraf ac y gweithaf, trais anrhaith yw fy llef,
Jeremia sy'n siarad. Canis y mae gair yr arglwydd i mi yn waradwydd ac yn ddirmig ar hyd y dydd. So be mae'n dweud fyna yw bob tro mae e'n gweud rhywbeth, mae'n rhywbeth anodd mae'n gorfod dweud. Trais, anrhaith, dyna mae'n gorfod dweud. A be mae'n cael yn ôl? Gwaradwydd a dirmig. Idiot. Beth ti'n sôn am? Ffwl. Pwy wyt ti? Sut mae'n ymateb? Os dywedaf ni soniaf amdano ac ni lefaraf mwyach yn ei enw, y mae yn fy nghalon yn llosgi fel tân, wedi ei gau o fewn fy esgyrn. Blinaf yn ymatal yn wir ni allaf. So beth mae'n dweud yw, hyd yn oed pan mae'n mynd yn discouraged, mae'n colli y llawenydd yna, yr eisiau yna i lefaru y geiriau yma mae'r arglwydd wedi roi iddo fe, mae e'n methu peidio, achos mae'r gair mae'r arglwydd wedi roi iddo fe yn llosgi yn ei galon e. Felly dwi'n methu stopo siarad am yr arglwydd. Ac eto, mae gyda chi Jona, y proffwyd. Sut mae Jona yn gallu bod mor wahanol i Amos ac i Jeremia? Wel, weithio chi pam? Achos dyw e ddim yn gweld yr arglwydd fel llew. Dyw e ddim yn sylweddoli cryfder yr arglwydd. Mae'n trin yr arglwydd fel eto ffrind, nid arglwydd. Dyw e ddim ai olwg ar fawredd yr arglwydd. Os fydde fe'n sylweddoli grym yr arglwydd, allai garantio chi fydde fe ddim yn peidio a siarad. Dyna bwynt Amos. A mae hwnna'n dweud lot wrthon ni. Os i ni yn anwybyddu gair Duw, os i ni yn peidio a siarad am air yr arglwydd, yr rheswm pam yw achos bod ni ddim yn sylweddoli mae llew yw e. Ond sylweddolwch mae llew yw e, neu chi'n mynd i benni lan yn erbyn y llew. Fe yw y brenin. Sut allwn ni beidio a siarad amdano fe? Sut allwn ni anwybyddu ei air e? Ac eto, fod Jona yn dyst ofnadw, beth yw ymateb Duw? Dwi'n mynd i ddod ar dy ôl di. A mae'n dod ar ei ôl e trwy'r storm. Ond nid fel... Chi'n cofio'r ffilm Taken? Mae hwn bach yn niche falle. Yn y ffilm Taken, mae Liam Neeson, yr actor sy'n cofio enw fe yn y ffilm, mae'n cael ffôn gol am rhywun wedi cymryd i ferchau. Wedi herwgipio, fi'n credu i ferchau. A mae'n dweud wrthyn nhw, I've got a particular set of skills. Skills that make people like me a nightmare for you. And I'm going to find you, and I will kill you. Mewn geiriau eraill, fi'n dod ar dy ôl di. A fi'n dod ar dy ôl di er mwyn dy ladd di. Ond nid dyna beth mae Duw fel o gwbl fan hyn. Nid bwriadau Duw yw lladd, bwriadau Duw yw adfer. Bwriadau Duw yw achub. Yn lle dweud, okay, Jona, os ti eisiau bod fel yna, ffain. Fi jyst yn mynd i agwared arno ti. Ti'n inconvenience i fi. Na, nid storm ddinistriol i orffen bywyd Jona a'r morwyr yma sydd yn mwynhau eu bywyd nhw yn addoli diwiau ffals gyda llaw. Yn hytrach, a mae'n ddiddorol yn yr Hebraeg, adnod 4, mae'n dweud yn un fersiwn ni bod y llong mewn perygl o gael ei ddryllio. Yn yr Hebraeg, y darlun yw bod mae bron yn characteriso y llong, bod e'n ystyried, bod e'n meddwl am, ydw i'n mynd i dorri, ydw i ddim. Hynny yw bod ar y pwynt yna lle unrhyw funud gallai fe fynd. Unrhyw funud. Mae reit ar y ffin yna o gael ei ddinistrio. Ac eto dyw e ddim yn. Hynny yw mae'r arglwydd yn gwthio i'r limit. I'r fath raddau lle, a dyn ni'n mynd i weld e wythnos nesaf, maen nhw'n trial nes ymlaen rhwyfo i drial achub Jona. Dyn nhw'n gallu.
achos maen nhw wedi cyrraedd y pen draw, y breaking point. Mae Duw mor rymus, mor wybodus, mor alluog bod e'n gallu dal i greadigaeth y llong y morwyr yna ar y fath bwynt â hynny, breaking point. Nes eu bod nhw'n dysgu eu gwers. A mae hwnna'n wir i ni hefyd gyda llaw. Mae'r arglwydd yn gallu'n dal ni a'n gwthio ni i breaking points. Ac eto wnaeth e ddim gadael i ni i fynd heibio. Ond dwi am i ni weld calon Duw. Pam bod e'n dymuno gwneud hynny? Pam bod e'n, chi'n meddwl, pam bod e'n boddran gyda Jona? Be sy'n mor special am Jona? Y reality yw, dim byd yn special am Jona. Ond be sy'n arbennig yw fod yr arglwydd ddim yn dymuno dinistrio. Dyw e ddim eisiau dinistrio. Mae Duw yn dduw cariad, yn dduw adferiad. Ac felly, gweitha pechod Jona, gweitha caledu calon Jona, mae Duw eisiau adfer. Mae'n dweud yn Ezekiel 18:23. A wyf yn ymhyfrydu y marwr drygionus, medd yr arglwydd Dduw. Onid gwell gennyf iddo droi o'i ffyrdd a byw? Beth mae'r arglwydd yn dymuno? Ein gweld ni yn cael ein hadfer. Ein gweld ni'n byw mewn gwirionedd gyda'r arglwydd. Ail 4:3. Mae Duw yn amyneddgar ddim yn dymuno fod unrhyw un yn cael ei dinistrio, ond i bawb ddod i edifeirwch. Nawr, mae yna ddirgelwch fyna, dos e, achos mae Duw yn dduw sofran sydd yn galw pobl ato fe'i hunan. Ond eto mae'r gwirionedd yna yn sefyll. Cariad Duw, trosteri Duw tuag at ei bobl yw beth sydd yn gyrru yr arglwydd. Nid beth sydd gyda ni yw gynnig, Jona yw gynnig i'r arglwydd, enghraifft. A felly os yw'r arglwydd yn cael pleser, yn ymhyfrydu pan mae pobl yn troi o'i ffyrdd pechadurus ac yn byw, mae'n rhaid fod hwnna'n objectif i ni fel Cristnogion. Ac yw bod ni'n dymuno hefyd mwyn yr arglwydd, gogoniant Duw, fod pobl yn troi ac yn troi o'i ffyrdd pechadurus ac yn dod ac yn profi bywyd yn yr arglwydd. Felly, fod Jona yn dyst gwael, mae Duw yn fwy tosturiol na phechod a drygioni Jona fan hyn. Yn ail, mae gan Dduw amryw bwrpasau drwy un weithred. Mae Duw yn danfon un storm, ond drwy'r un storm yna mae e'n cyflawni mwy nag un pwrpas. Chi'n gyfarwydd ar term, fi'n siŵr, 2 birds, 1 stone. Sarah, sa'ch chi roi llun lan i ni. Sori, Duw ddim yn ddyn da, ond gobeithio bod chi'n deall y pwynt. Mae'r arglwydd yn taflu un garreg, un gwynt mae'n taflu draw, ond mwyn, gobeithio bod hwn yn helpu ni ddeall y pwyntau, yn y pwrpas yna, mae yna 3 phwrpas arall, os liciwch chi. Yn y pwrpas, neu yn y weithred o roi storm, mae'r arglwydd yn gwneud 2 beth os nad 3 mewn gwirionedd. Y peth cyntaf mae'n gwneud yw, mae'n taflu'r storm mwyn Jona. Mae'n gyrru storm yna mwyn Jona. Ond nid jyst mwyn Jona, ond mwyn adfer Jona, ynddo fe? Mwyn adfer Jona, ond hefyd mwyn trwy Jona wedyn fod pobl Nineveh cael eu hadfer hefyd. Ond ar yr un pryd mae'n danfon storm, mwyn dangos ei ogoniant a'i fawredd i'r morwyr yma. Un storm, os liciwch chi 3 phwrpas. A mae'n helpu ni fan hyn i allu deall sut mae Duw mor fawr bod e'n gallu delio gyda ni mewn pob math o ffyrdd gwahanol trwy un storm, un weithred. Mae hynny oherwydd mae pob un ohonyn nhw mewn sefyllfa wahanol yn y lle cyntaf, ac wrth i'r arglwydd weithio, mae Duw yn gweithio mewn ffyrdd gwahanol wrth gwrs. O'n i'n meddwl am hyn, sawl un yn dweud am adeg Covid. Yn ystod Covid, storm oedd wedi dod i'n byd ni,
Mae Duw wedi gweithio mewn amryw ffyrdd gyda pobl, ac eto yr un profiad yw o brofi Covid. I rai, trwy Covid, fe nath Duw ei hachub nhw. Fe nath Duw ddim yn achub i trwy Covid achos o'n i'n gadwedig yn barod. Okay? I rai, oedd Covid yn storm nath alw nhw adre at yr arglwydd. I rai wedyn, oedd y storm yna yn storm nath gau drws edifeirwch. I rai, dyma'r storm yna yn amlygu problemau dirfawr y mywydau pobl, a'i gadael nhw gyda opsiwn ydw i'n mynd i ddelio gyda nhw a troi at yr arglwydd ac edifarhau neu ddim. I rai, falle oedd e'n storm oedd wedi gorfodi nhw i arafu lawr ac ail strwythuro i bywyd i fod yn fwy iach, falle. I rai eraill, falle oedd e'n storm oedd wedi dysgu nhw mor werthfawr oedd bywyd yr eglwys a cynulliad, mor bwysig oedd ei gynnull gyda'i gilydd fel eglwys. Ac ymhlith hynny, pob math o bethau eraill oedd yr arglwydd wedi ei ddysgu a pob math o ffyrdd oedd yr arglwydd wedi delio gyda ni. Be sy'n wych yw, mae'r storm wedi dod yn wyneb anifuddod Jona. Dyna sydd wedi achosi'r storm, ynddo fe? Anifuddod Jona. Dyna pam y Duw yn anfon y storm. Ond drwy y storm, beth ni'n gweld yw Duw yn gweithio mewn pob math o ffyrdd. Nid yn unig gyda Jona, ond gyda rhai eraill o'i gwmpas e hefyd. Allai'n gweithio chi beth nath achosi Covid, ond fi'n eitha siŵr mae rhywbeth i wneud y pechod dyn o dde. Beth bynnag oedd yr catalyst, beth sy'n fendigedig yw fod Duw trwyddo fe wedi gallu gweithio mewn amryw ffyrdd ond daioni. Dyw y pethau yna ddim yn cyfiawnhau pechod Jona. Dyw'r pethau yna ddim yn gwneud anifuddod Jona yn okay. Gall Jona ddim troi rownd at yr arglwydd a dweud, wel, diolch byth bod fi wedi dianc oddi wrtho ti, achos mae hwnna wedi arwain at achubiaeth y morwyr yma. Na, dyw e ddim. Paid a gosod yr arglwydd y Dduw ar ei brawf. Os ych chi eisiau bach o waith cartre, ewch adre a darllen Rhufeiniaid 6 sydd yn dweud wrthyn ni y dylen ni ddim dal ati mewn pechod mwyn i ras i amlhau neu i dyfu. Mae'n glir dyw pechod ddim i deyrnasu neu arglwyddiaethu yn ein bywydau ni, neu'n cyrff ni mwyach i ni i fyw, i ni'n gaethweisio ni Grist. Ond eto, peidiwch â colli golwg pan i ni'n syrthio, pan mae rhywun yn anifydd, pan i ni'n gweld anifuddod pobl eraill o'n cwmpas ni, Jonas y byd yma, weithiau mewn ffordd enfawr, dyw hynny ddim yn golygu fod yr arglwydd yn methu cymryd yr anifuddod yna, a falle hyd yn oed danfon storm, ond storm fydd yn adfer pobl at y fe hunan. Storm fydd yn bendithio, storm fydd yn dod â daioni, rhywsut mas o'r sefyllfa. O'n i'n meddwl am Paul ac Onesimus yn y cyd-destun yna. Mae Paul yn cael ei garcharu am ddim reswm. Ond mae e'n ffindio ei hunan yn y carchar gyda Onesimus, sydd yn heiddi bod yn y carchar, achos mae wedi'n gwneud pethau dylai fe ddim. Ond, wrth i'r ddau brofi yr un profiad yna yn y storm, mae Duw yn rhoi profiad rhyfeddol i Paul o gael ei ddefnyddio i ddod â bywyd newydd i'r carcharor yma, clod i'r arglwydd, bydde Paul ddim yn cwyno, a mae Onesimus yn profi achubiaeth. Mae Onesimus yn heiddi bod yn y storm. Mae'n heiddi bod yna. Ond mae'r arglwydd yn raslon, a mae'n bendithio y ddau ohonyn nhw. Clod i'r arglwydd am ei ffyrdd sydd mor ddirgel ac eto mor fawr. Be sy'n anodd gweld i ni wrth gwrs yw pan i ni yn y storm, sut mae'r arglwydd yn mynd i weithio. A felly, pan mae'n dod at hynny, mae'n rhaid i ni ymddiried yn llwyr yn yr arglwydd. Mae'n rhaid i ni adael fynd ar ein syniadau ni a trial dadansoddi a jyst dweud arglwydd, mae hwn yn teimlo fel storm, dwi ddim yn siŵr
yn union beth sy'n digwydd fan hyn. Mae eisiau ni chwilio yn calonau, ydy achos o fi. Ai fi yw Jona fan hyn, ai fi yw'r morwr fan hyn, ai fi yw Paul fan hyn, sa'n gwybod. Mae eisiau fi ystyried a ceisio'r arglwydd, gwybod ein rôl ni yn y storm. Ond trystiwch y bydd yr arglwydd yn dod â daioni o'r sefyllfa. Yn drydydd ac yn ola. Wrth i ni edrych ar adnod 5 a 6, ni'n mynd i weld y gwahaniaeth rhwng syched ac oerni. Syched mewn anobaith ac oerni. Sylwch ar y gwahaniaeth rhwng y morwyr a Jona. Mae'r morwyr yma'n forwyr proffesiynol. Maen nhw'n gwybod y gwahaniaeth rhwng chydig o donau, turbulence sy'n mynd i fod yn anghyfforddus iddyn nhw, a near-death experience. Maen nhw'n gwybod y gwahaniaeth. Maen nhw'n teithio ar daith. Os allwn ni gael y map yn ôl an falle sy'n helpu ni, mae'r daith yn bell. Mae'n dros 1,000 o filltiroedd. Dwi'n mynd cofio'n union faint yw ond mae'n bell. Okay? I allu morio trwy hwnna, mae rhaid i'ch bod chi'n gwybod beth chi'n neud. A felly maen nhw'n cyrraedd pwynt lle maen nhw'n deall, does dim skills sydd ynddo ni yn mynd i'n cael ni mas o'r twll i ni ynddo fe. Okay? Does dim ffordd mas o hyn yn ein nerthyn hynna'n. A felly beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n galw mas ar eu diwiau nhw. Edrychwch, adnod 5, roedd y morwyr wedi dychryn a phob un yn gweiddi ar ei ddiw, a thaflasant y ger oedd ar y llong i'r môr i'w ysgafnu. Felly maen nhw'n trial neu popeth yn ei gallu hynna'n, cael gwared ar y cargo, maen nhw'n trial, nes ymlaen trial rhwyfo bant, ond maen nhw'n ymwybodol, mae hwn yn wael. I'r fath raddau, maen nhw'n dechrau galw mas ar eu diwiau nhw. Mae'n debyg bod y morwyr o Phoenicia, a bod nhw yn galw ar Baal, diw, o'n nhw'n meddwl oedd yn ddiw dros stormydd a dros y gwynt a'r glaw ac yn y blaen. Ond edrychwch ar ei anobaith nhw, a'i desperation nhw fan hyn. Dylen ni wedi dangos llun i chi o Baal. Beth oedd Baal? Oedd statue mas o bronze, basically. Na'r gwbl oedd eich chi googlo fe pan ych chi adre. A maen nhw'n galw mas ar y statue bronze yma. A beth sy'n digwydd? Dim byd. Maen nhw'n galw mas, Beth sy'n digwydd? Dim byd. Mae storm yn dal i barhau. A mae'n bwysig bod ni'n deall mae'r profiad yma nid yn unig yn mynd i amlygu grym a gogoniant Yahweh iddyn nhw. Mae'r storm yma hefyd yn mynd i ddangos gwagedd ei lunod nhw iddyn nhw. Mae hefyd yn mynd i ddangos iddyn nhw, so os faint maen nhw'n galw mas ar Baal, so fi'n gallu neud unrhyw beth. A mae hwnna'n bwysig. Pan mae pobl yn profi stormydd bywyd, pan mae Duw yn gwthio ni'r limit yna, lle ni'n galw mas ar beth i ni'n meddwl yw ein crutch ni, chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd? Mae'n mynd i dorri. Achos dyw e ddim yn gallu ei dal nhw. Dyw Baal ddim yn gallu neud unrhyw beth am y storm. Does dim grym gyda Baal, rhyw ddarn o bronze, i hachub nhw. A felly maen nhw'n galw mas ac yn galw mas a sdim byd yn digwydd. I'r pwynt lle maen nhw wedyn yn troi at Jona. Chi'n sylwi? Wedyn maen nhw'n mynd at Jona, y capten, a gofyn beth wyt ti'n neud yn cysgu. Sut ti'n gallu cysgu? A chi'n sylwi beth mae'n dweud wrtho fe? Cod a galw ar dy ddiw. Dwi ddim yn dweud wrtho fe, tyrd a galw ar ein diwiau ni, i'n helpu ni alw ar ein diwiau ni, achos maen nhw wedi bod yn galw ar ei diw nhw, a Duw ddim wedi ateb nhw. Beth maen nhw'n neud felly? Gan fod ei diw nhw yn wagedd, maen nhw'n gorfod troi at ddiw arall. Maen nhw'n gorfod troi rhywle arall, maen nhw'n troi at Jona. Galw di ar dy ddiw di a gweld beth sy'n digwydd. A chi wybod beth darodd fi? Mae'n rhaid fod Jona ddim wedi. Dwi ddim yn dweud wrthyn ni fod Jona wedi neu ddim, ond fi'n mynd i awgrymu'n gryf iawn bod e heb alw ar ei ddiwe, achos oedd y storm yn dal i fynd. Yn amlwg, does dim byd yn digwydd, pam nag yw e'n galw ar ei ddiw, pam nag yw e'n troi at ddiw a dweud arglwydd, dwi'n sori.
Arglwydd danfon fi Ninive nhw. Please ro ail gyfle i fi. Un o ddau, falle opsiwn sydd gyda ni dros hynny. Einau mae Jona mor ben galed fod e dal ddim eisiau troi yn ôl. Neu mae wedi meddwl fi wedi gwneud mistake mor fawr fi'n rhy hwyr. Dwi ddim yn heiddi. Sut allai nawr droi at Dduw ar ôl popeth fi wedi gwneud a disgwyl bydde fe'n drigarog tuag ato. Mae ar ben arno i. Mae Duw wedi anfon y storm yma mwyn cael gwared arno i, mwyn dysgu gwersi fi. A mae rhaid i fi wei, allai ddim beio Jona os mae dyna beth mae'n meddwl. Achos mewn gwirionedd, dyna mae'n heiddi, ynddo fe? Mae'n heiddi bod Duw jyst yn un, daflu fe un ochr. Jyst fel i ni yn, fi'n siŵr bod yna adegau yn eich bywyd chi lle chi wedi pechu i'r fath raddau lle chi'n teimlo mae'n rhy hwyr i fi. Lle chi wedi gwrthwynebu'r arglwydd. Lle chi wedi caledu i'r fath raddau chi'n mynd. Dwi ddim yn heiddi gallu dod nôl a galw ar yr arglwydd eto. Be sy'n rhyfeddol fan hyn yw, fod Jona ddim yn galw ar yr arglwydd, dyw'r arglwydd dal ddim wedi rhoi'r lan ar fe. Dwi dal ddim yn dweud, oce, na fe, fi wedi rhoi un cyfle i ti, dyna ni. Fel welwn ni, mae'n darparu eto, ag eto, ag eto i Jona. Nawr, mae'n bwysig nodi, mae yna limit. Mae yna limit i drigaredd Duw. Allwn ni ddim gwthio tu hwnt i hynny. Ond beth sy'n rhyfeddol yw, dyw e ddim yn aml beth i ni'n meddwl yw'r limit yna. Un peth arall darodd fi oedd mae syched y capten sydd yn arwain at, fe yn mynd at Jona a dweud, galw ar dy Dduw. Dychmygwch hynny. Jona yw'r proffwyd, negesydd Duw, sydd wedi profi Duw yn gweithio mewn ffyrdd grymus a rhyfeddol yn Israel trwyddo fe'r blaen. A pwy sy'n dod lan gyda'r syniad y dyle fe weddio? Capten y llong, y morwr, sy'n gwybod dim byd am Yahweh. Ac ein hannog ni fyna, reit? Mae'n bwysig bod ni ddim yn cymryd pethau at face value weithiau. Ni'n gallu meddwl bod gan bobl ei eilunod nhw. Mae gan bobl ei diwiau ffals nhw, maen nhw'n iawn gyda'r diwiau ffals yna. Na, mae'r morwyr yn amlwg gyda digon o syched fan hyn yn ei desperation i fod eisiau troi at yr arglwydd a cael Jona i alw ar ei ddiw e. Lle mae Jona yn oer tuag at yr arglwydd ac yn cysgu yng nghrombil y llong, yn meddwl dim am yr arglwydd. Pwy sy'n fwy sychedig? Yn amlwg y morwyr. Pan ni'n meddwl am bobl sydd yn addoli diwiau ffals, yn addoli ei elunod heddi, spiritualists, beth bynnag yw nhw, y bobl yna, yn enwedig falle, pobl crefyddol. I ni'n gallu meddwl amdano nhw fel pobl mwyaf caled sydd i gael. Maen nhw'n chwilio, maen nhw'n sychedu. Mae syched nhw tuag at y peth anghywir, ond pan fydd stormydd yn dod a maen nhw'n galw ar y diw ffals yna, maen nhw'n mynd i brofi gwagedd y peth yna. Gweddiwch ar yr arglwydd wneud hynny, i amlygu'r gwagedd yna. Ond hefyd mae eisiau ni i amlygu grym a gogoniant y Duw byw, sydd wirioneddol yn achub, sydd wirioneddol yn gallu adfer rhywun iawn berthynas gyda'r arglwydd, sydd yn teyrnasu dros y storm. Cofiwch, peidiwch a edrych ar y bobl yma, bydde dim gobaith gyda ni i'w cyrraedd nhw, neu bydde dim diddordeb gyda nhw yn yr arglwydd. Felly, jyst i'n atgoffa ni te, mae tosturi Duw yn gyntaf yn ymestyn ymhellach na phechod Jona a'n pechod ni. Os wyt ti fel plentyn yn trial, dyma darlun oedd gen i,
Weithiau mae plant bach yn treol dianc oddi wrth i'r rhieni nhw. A maen nhw'n meddwl mae rhyddid yw e. Chi'n cofio na pan maen nhw'n toddlers? Plant yn dechrau rhedeg bant. Chi'n gweld y llawenydd ar ei wyneb nhw, nag chi? Pan maen nhw'n rhedeg bant fel yna, maen nhw'n meddwl, mae hwnna'n gret. Beth dyn nhw'n sylweddoli yw y perygl maen nhw'n rhedeg iddo fe. Beth mae tad yn gwneud? Beth mae rhiant cariadlon yn gwneud i'r plentyn yna? Rhedeg ar ei ôl nhw a gafel ynddyn nhw. Dyna'n union beth mae Duw yn gwneud gyda Jona fan hyn. Pan mae'r arglwydd yn danfon stormydd, os i ni yn sefyllfa Jona, mae'n gwneud hynny mwyn dod â ni nôl. Falle bod chi'n meddwl bod chi'n profi rhyddid wrth ddianc oddi wrth yr arglwydd a gwneud beth i chi moyn. Falle hyd yn oed bod Jona'n teimlo rhyw elfen o ffril pan mae'n mynd tuag at Ninive. O'r diwedd fi'n gwneud beth i fi moyn. O'r diwedd fi'n cael mynd fy ffordd fy hun. Wneud beth i fi eisiau wneud. Beth dwi ddim yn deall yw y perygl mae'n mynd tuag at. Pan mae'n mynd tuag at anifuddod a gwrthryfel a Duw. Gweddiwch y bydd yr arglwydd yn parhau i anfon stormydd i bobl anifudd, i ddod â nhw yn ôl. Ac y bydd pobl yn sylweddoli mae dyna beth sy'n digwydd, yn gweld bod Duw yn ei gariad yn tynnu nhw'n ôl. Yn ail, fod Jona yn dyst ofnadw, mae Duw ar waith. O'n i'n meddwl am hwnna, mae wedi dweud outright wrth y morwyr, fi'n rhedeg oddi wrth yr arglwydd. Dychmygwch beth oedd hwnna'n neud i'r morwyr feddwl am ei fyw e. Ac eto, fel welwn ni wythnos nesaf, dyw hwnna ddim yn stopo'r arglwydd rhag amlygu ei rym. Clod i'r arglwydd felly fod a'i rym a'i bwrpasau fe, ddim yn dibynnu ar ein tystiolaeth ni. Mae grym yr arglwydd yn sefyll ar ei ben ei hun. Dyw hwnna ddim yn gwneud yn iawn i ni fod yn dystion gwael. Mae jyst yn golygu fod yr arglwydd yn fwy grymus na'n tystiolaeth gwael ni. Rhewch, os ych chi wedi bod yn anifydd, yn dyst gwael i'r arglwydd, a pheidio dal ati yn eich pechod. Yn drydydd, diolchwch fod Duw yn gweithio ar sawl lefel neu mewn sawl ffordd i gyflawni pob math o bwrpasau o fewn yr un sefyllfa. Peidiwch â meddwl fod Duw yn delio gyda phobl eraill fel mae'n delio gyda chi. Ond gwybyddwch fod Duw yn delio gyda ni gyd rhywsut. Mae hwnna'n bwysig. Mae beth mae Duw yn dysgu chi mewn storm, mewn profiad anodd, yn mynd i fod yn wahanol weithiau i rywun arall. Beth sy'n hyfryd yw gwaith yr ysbryd glân yng nghalonnau pobl. Mae Duw yn gweithio, ond nid wastad yn yr un ffordd. A mae'n bwysig, achos weithiau ni'n gallu mynd o flaen yr arglwydd a meddwl ein bod ni'n gwybod beth mae'r arglwydd yn dweud wrth rywun arall. Amen. Ond mae Duw yn mynd i wneud hynny'n glir iddo fe. Mae'r morwyr angen gwybod beth mae'r arglwydd yn dweud wrthyn nhw. Chi'n deall y pwynt? Pan ni'n dod at y gair, y cwestiwn mawr yw beth mae'r arglwydd yn dweud wrth y ti. Beth sydd gan yr arglwydd yn dweud wrth y ti fan hyn? Ewch adre, ceisiwch yr arglwydd mewn gweddi, gofynnwch ysbryd amlyga dy ewyllus di i fi, dy air di i fi. Ac gweddiwch dros eraill wedyn y bydd yr un peth yn wir iddyn nhw. Ac anogwch eraill i fynd ati i ystyried beth oedd yr arglwydd yn dweud wrthyn nhw. Yn ola, syched neu oerni. Pa nodwedd sydd yn wir amdano ni? Ydych chi tym bach fel Jona yng nghanol bywyd ar hyn o bryd, yng nghanol anifuddod yng nghysgu yng nghrombil y llong? Mae'r darlun yna yn ei hunan yn dweud rhywbeth am Jona nag yw e. Eisiau jyst rhoi ei ben yn y tywod a peidio delio gyda'i anifuddod ac anwybyddu Duw. Dyw ddim eisiau gorfod wynebu goblygiadau ei benderfyniadau. Dyw ddim eisiau gorfod bod gyda'r morwyr yma. Dyw ddim eisiau gorfod galw ar ei fyw. Mae yna ddydd yn mynd i ddod lle chi'n mynd i orfod wneud hynny. Does dim dianc.
Ond dymuniad yr arglwydd yw bod chi'n dod nawr. Fe wedys i, dyw e ddim yn danfon storm I ddinistrio, yn y pen draw mi fydd pob un o'n ni yn dod I ddinister os nag ni'n troi at yr arglwydd. Ond yn hytrach, mae'n danfon storm mwyn dod yn un ôl i'n hadfer ni. A gweddiwch dros rai, a gweddiwch y byddwch chi'n yn ymwybodol o rai sydd â syched. Nath hwnna herio fi, os I fi'n onest, wrth baratoi. Ni'n gallu meddwl am bobl fel y morwyr yma sydd yn troi at eu diwiau nhw a meddwl, maen nhw'n set in their ways, maen nhw eu diwiau eu hunan. Ond gwagedd yw eu diwiau nhw, a mae diwiau nhw yn mynd I syrthio, fel sy'n digwydd fan hyn. Maen nhw'n syrthio. Dyn nhw ddim yn abl I helpu, I achub. Ac ar y pwynt yna, pwy sy'n mynd I ddweud wrthyn nhw? Eto, fe welwn ni wrthnos nesaf, mae Jona, gweithio popeth amdano fe, mae yn dweud rhai pethau wrthyn nhw am Yahweh, Duw Israel, am yr arglwydd. Digon iddyn nhw ofni'r arglwydd ac addoli'r arglwydd, a troi at yr arglwydd, ac addunedi'r arglwydd. A felly, mor ofnadw yw Jona yn ei dystiolaeth mewn lot o ffyrdd, mae Duw yn dal yn mynd I ddefnyddio fe fel proffwyd, sydd yn anhygoel. Trystiwch ar yr arglwydd ein defnyddio ni I amlygu Crist I rai sydd angen gweld Crist a profi Crist yn achub a ateb y syched yna. Yr unig beth sy'n mynd I dorri'r syched yna yng nghalonnau pobl yw y dŵr bywiol. Amen.